Eh, hablar de la programación eh, eh, de eventos y de actos del Centro, del, Recursos del Centro de Recursos Feministas del Ayuntamiento de Vigo. El Centro de Recursos Feministas del Ayuntamiento de Vigo programó una programación para los meses de primer, primer semestre de enero a julio. Primero, vamos a hacer seis presentaciones de libros. Eh, las autoras Inma Otero, María José Porteiro, Graciela Vaquero, eh, Marisa Vidal y, y Sole Pita, Andrea Costas y eh, Areta Volado, Noelia Castro y Kilen Kendelman. Es un apellido difícil de leer, Kendelman. Por tanto, seis presentaciones de libros con mujeres de autoras de los libros. Seis cafés literarios. Cafés literarios, esta forma del diálogo sobre la literatura, sobre lo escrito, sobre el teatro, sobre la, la narrativa, sobre la poesía y dirigidos os clubs de lecturas por mujeres. Eh Pristilla Retamoro, Sara Guerrero, Lola Varela, Cristina Louzán, eh Sara Tabullo, Iria Sejas, eh y y de que van a hablar? Pues De, de de grandes genios da literatura, por exemplo, Virginia Woolf, por exemplo, Leila Slimani e tantas outras escritoras que van a ser objeto del debate en esos cafés literarios. Seis coloquios los va a coordinar Francisco Castro, eh Ariana Fernández Palomo, Alba Rodríguez Saavedra, Iria Vázquez Silva e Celeste Garrido. E un taller de escritura Que va a dirigir a Andrea Costas. Es acceso libre, completamente gratuito. Y este centro, el Centro de Recursos Feministas de, del Ayuntamiento de Vigo, va a estar presente como siempre hicimos en la Feria del Libro. Todo esto lo costea al 100% el Ayuntamiento, es un órgano del Ayuntamiento de Vigo y seguiremos desde este Ayuntamiento apoyando la igualdad, apoyando el feminismo. y poniéndonos siempre al lado de las mujeres. Ellas son las que lo tienen que dirigir, pero nosotros desde este ayuntamiento queremos estar permanentemente a su lado.